اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. O wi'i ay as-sadaqatu, sadakaaji, lil fuqara'i, woodani talaka'en. Khabarun lil fuqara'i, ɗo ɗum khabaru mubtada'in mahzufin, ay as-sadaqatu. Alladhina, kamɓe woni ɓen, uhsiru, faddaaɓe, fi sabilillahi. Joomu tafsiru wi'i, habasu, ɓe faddi, habasu, ɓe faddi, anfusahum, yonkiiji maɓɓe, alal jihadi. O wi'i, nazalat, caalika ɗo jippi, fi ahli suffati, haa yimɓe danki, wa hum, kamɓe, 400, ɓe 400, minal muhajirina, ɓe muhajirinko'en. Ursidu, ɓe shiryaama, li ta'allumi, ngam annduki Alqur'aana, wal khuruji ma'a saraya, e wurtaaki ma'a saraya, hawtaade waato e caɓle. Ɓe ɗo jooɗi nder juulurde man, ɓe ɗo jannga Qur'aana, nden wakkati konu to waɗi bo, ɓe wurtan ɓe dilla konu man. Kanjum on kuugal maɓɓe. Walaa haa ɓe yahata, ɓe filataa, ɓe remataako, ɓe durataa bo. Ɓe ɗo jooɗi jannga Qur'aana haa nder juulurde, to ɓe wurtini ɓe dilli konu. La yastati'una, Jawmiraawo wi'i, la yastati'una, ɓe mbaawataako darban yahuki, safaran yahuki, fil ardi, haa leddi, littijarati, ngam filu, wal ma'ashi, e nguure, li shughlihim, ngam sukluki maɓɓe, bil jihadi, konu, anhu, accini bolwaaɗum ɗo. Kamɓe kam, sungulla maɓɓe konu ɗo tan. Ɓe fotaay ɓe yaha, ɓe nasta duniyaaru ngam ɓe fila, ko ɓe nasta duniyaaru ngam ɓe wuura, ngam nguure ko'e maɓɓe, ɗo pat ɓe wattaako. Woni dow maɓɓe, ɓe inna Allah, ɓe wurta ɓe dilla konu. Jawmiraawo wi'i, al-jahilu, dulluɗo, bi halihim, yaake maɓɓe, yahsabuhum, yikkan ɓe, agniya, ɓe jaynitiiɓe. من التأفف, koy lamtuki bo tan. To goɗɗo anndaa ɓe, to yi'i ɓe sey wi'a ɓe jaynitiiɓe. Ɓe ɗon de'iti, ɓe walaa naate-naate, ɓe ɗon munyi, ɓe torataa bo. Ngam ahlu suffa en ɗo goɗɗo wurtataako yaha tora goɗɗo haa yaasi. Abu Hurayra man to o weelo, o wi'i to ko naawi mo haa ɓuri sembe, to o hefti hakkiilo maako, o ummi, sey o ɗaɓɓita nder sahaabo'en mawɓe mawɓe ɗo. O wi'i walaa mo o ɓuri yettugo ka ba Ja'far. Ngam to o fotti be sahaabojo, sey o wi'a ɗum, min kam woodi ko mi faamaay haa aaya ɗo fa. وما تنفقوا من خير ɗo kam, mi heftaay maana aaya man boɗɗum. To sey sahaabojo wi'a mo, to en dilludu saare tawon, to yehi en de'iti, min fassiranan ma aaya man. To tafsiru maaka bo warata to haa ɓe yaadi saare kam, o waddan ndiyam, o waddan nyamdu. Yo o ɓuran faamugo aaya man, to ni on maana man, to o waddi nyamdu, o waddi ndiyam, o nyaami, o haari, o wi'a to sey o holla mo practically kadi. Jotta kam, ko en waɗi ɗo kanjum aaya man nufata. Amma o maɓɓita hunduko, o tora hande ko o nyaama ngam weelo, abadan. To o yehi o fooɗi aaya ngokka feere, sey sahaabo'en woɓɓe feere wi'a, mi faamaay, min ma mi heftaay, o saala. To amma kala nde o fotti be Ja'far fuu o wi'i, Ja'far ibn Abi Talib. To o fooɗi aaya ni, Ja'far kam faaman ko o nufata. O wi'i kanko ɓuri enɗugo ɓe. To kanjum aljahilu ngam ɓe torataa man ɗo, mo anndaa ɓe pat, sey wi'a ɓe jaynitiiɓe. من التأفف, koy nantuki, لتأففهم, ngam nantuki maɓɓe, عن السؤال وتركه, e accuki tornde man sam sam. Jotta non non fukaraaɓe ɗo feere wa'i ay, a yi'a ɗo yiiwi, ɗo laaɓi, hifneere ɗo wooɗi, nde ɗo ɗelka, a tammira ɗum ceede. Heɓanam nyamaande 100,000 ne. Asee ko 1000 ma o walaa. To a yi'i yaake man nde torataa man ɗo ɗo laaɓa nde weeti fuu, sey a yiɗira ɗum ceede ɗuuɗɗe. Haali bo ɗe walaa. يحسبهم الجاهل أغنياء. Mo anndaa yaake maɓɓe ka pat, wi'a ɓe jaynitiiɓe. من التأفف bo tan, تعرفهم. Jawmiraawo wi'i annabiijo, wato تعرفهم يا مخاطبا, jotta kam. تعرفهم, a anndan ɓe. يا مخاطبا, ya boldeteeɗo mo nufaaka. A heftiran ɓe بسيماهم, be alaama maɓɓe. To a yi'i ɓe ni, woodi alaamaaji goɗɗi ɗi a heftirta ɓe. علاماتهم من التواضع, iggo e yankinaare, وآثار, e batte, الجهد, torra. To a yi'i ɓe, a yi'an alaama torra haa ɓalli maɓɓe. Nden a yi'an ton ɓe ɗo yankini, ɓe mawnitataako. Nden لا يسألون الناس, ɓe torataako yimɓe, شيئا, huunde, فيلحفون, sakko ma ɓe weppina, إلحافا, weppinki. أي لا سؤال لهم, tornde walanaa ɓe, أصلا, sam sam. Ɓe torataako ma accu ɓe weppina man. To ngam man mo anndaa ɓe kam, ko watta mo wi'ugo ɓe marɓe jawdi? Walaa goɗɗo, walaa haa a yahata. A ɗon nder saare ma tan. To a wurti saare, a yaha juulurde. To a juuli, a yaha a waɗa zikru. To a ummi daga zikiri go, a hoota saare ma, a yaha a nasta a maɓɓa. To ngam man mo anndaa ma ka pat wi'an jeynitaare on, a jeynitiiɗo. Asee ngam a nanti, a ɗo heeniti be peetel ma, a torataa, a ɗo waɗi duniyaaru pat yi'ata ba ma. Rufin asiri, ɗum torete ɗum ay. Allah suddu asiri, suddu asiri, ko nde ɗo, walaa bana maajum. Nde haaje ummi pat, a yikka ban haaje ma ɗo ka nga ɓurete sembe, sey Allah waɗana ma laawol. Asiri go ɗo suddi. A walaa ko ɗume. Amma haaje no mawniri pat to ummi, sey Allah humtana ma haaje ma. To Allah suddu en asiri. فلا يقع منهم الإلحاف. Weppingo ukkataako منهم, iggo e maɓɓe. وهو الإلحاح. Ilhaafu man kanjum woni ilhaahu, weppinki. وما تنفقوا من خير. Jawmiraawo wi'i ɗum ko on nyamni من خير, ɗum woni yo khayru. to fa inna Allaha, Allah, alimun, annduɗo, bihi, haa dow maajum, fa mujazin, o warjo, alayhi, e dow maajum. No ɗum famɗiri fuu, to ni a itti huunde nde a nyaamni, hokki goɗɗo sadaka fi sabilillahi, no nde famɗiri fuu, Allah wi ɗo anndi ko a nyaamni man, o warjete dow maajum. Sowanay ma ngel daga 10 haa yaha ban min janngi 700, haa yaha wato million. Famɗataako haa Allah kam. Wakkati a ittay a leeni ɗo on ɗum pamarum man. Amma to a yaadake a itti a hokki, to jotta ka ɗum mawni. Wato, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, nyande feere a yi'i faɓɓa faɓɓa, sey o umma o kodba sahaabo'en. Nde go'o nde o kodban man ɗo, sey o umri ɓe hannde kam, kala mo mari huunde fuu o wadda fodde baawɗe maako, fi sabilillahi, senndana talaka'en. Hakkin ɓerɗe men enen bo walaa haaje hokkugo man ɗo, jotta to yimɓe ɗaɓɓitooɓe fi sabilillahi man ummi, sey a tawa ɓernde goɗɗo metti. O yiɗa. Ɓe daami yimɓe nde weeti fuu, a wadde kaza, wadde kaza. Jotta goɗɗo to ummi o tori. To yaadake o ummi haa o tori be tornde man wooɗay goɗɗo tora man fuu. Ngam Annabiijo wi sey to kuuje tati heɓi goɗɗo nden o tora. Masiibo on heɓi mo, koo moye anndi. Ko ndiyam wari ilni gesel maako fuu, Allah hoynu. Ko masiibo ngulu on wari wuli ko o mari pat, Allah hoynu. Kanjum on heɓi mo. Ko ma bo, o hoo'i beeli goɗɗo doggi, walaa ko o mari. Ko ma bo himɓe tato seedi, ɓe seedani mo dow o talakaajo. Muslim filli hadiisol man, Annabiijo wi kuuje tati ɗo on, gootel nder maajum to heɓi goɗɗo dagi, o umma o tora himɓe wallita mo. Wakkati man walliinde man bo, na a hoo'an naira 5, naira 10 fa. Moftana mo huunde on nde o meetataa ko o fuɗɗita o tora kanko kam. Lima dubuuje man liina mo. To kuuje tati ɗo kam, to gootel nder maajum heɓi goɗɗo dagi o tora. Amma Annabiijo wi, to goɗɗo yaadake o ummi o dari o tori, ko da o marɗo hokke mo. Ta a aybina mo be tornde maako, ta a wi'a o ɓillani ma, a yaafa mo bo, nde o ummi o tori hannde, jaango o lori o tori, faɓɓi jaango o tori, ɓernde ma mettan, to a yaafa mo. To ngam man goɗɗo ka ko o tori dow fewre man, an kala o ummi o tori na? Hokku mo. Allah sowana ma daga 10 haa 700 man. Ɓuranay ma na? Ta a wi'a, o fotti be maako haa juulurde to o tori, o haaldi a to ma o tori, o ɗo o ɗan banza, o noy, noy, noy. An kam, to a hokkay mo ni, a hokkataa mo, ta hokku mo jeeɗu, ta huɗu mo bo jeeɗu tan. To a hokkan mo bo, haɓɓu anniya, Annabiijo on umri goɗɗo, a hokka kala mo tori fuu, a hokka mo, siwta. To banda maɓɓe won, wato fi sabilillahi je ɓe ɗaɓɓata, ɗaɓɓititta akwatiji juulurde, ɓe ɗo jogi, ɓe ɗo yiila fi sabilillahi. A tawa goɗɗo ɓe wara ɓe saala kombi maako, ɓe saalita, laayol ɗo timma, safkorgol ɗo timma. Jaɓoowo sadaka man, sey o dara o tamma seede, wato seede a wurtinta, o waɗani a sey tasbirga o wurtinta. Ɓaawo o ɗo dari, a yi o dari, o ɗo tamma ceede a wurtinta, a wurtini tasbirgol kam, ko cemtu ɗum waɗa le a wurtina feere bo a hokka. To amma nde wato enen kay ɓadema ko en boowi jaɓugo man ɗon tan, en boowi hokkugo man ɗon na. Ko ndeye sey a tawa enen kam haa sadaka kay ɗo ɓaawo. Fuu lisaafi a yi'a hokkooɓe to ɓe wi fi sabilillahi man ɗo, taskutu a laara ɓe e non hokkata. Ɗum irin men fukaraaɓe ɓuri hokkugo na? Famɗi, en mbi wakkati a hokkay ɗo on seɗɗa man. Kanjum on famɗi man. To haa yaadake no famɗiri fuu to a itti a hokkini to jotta ka ɗum mawni. En janngino hadiisol man keenya, sadaka man wi'ete, naane mi seɗɗano, jotta a mawnini yam. Naane mi konneejo no ma, jotta mi warti mi giɗo ma. Wakkati a ɗo jo'ini ndi maaɗa, an mari ɗo, wato naane man jawdi man, innde maari haa ma kadi konneejo tan, in ji Allah. Amma to a itti a hokki ndi, jotta kam ndi warti jotta kam Habibu tan. Kanjum waɗi Annabiijo wi'i en hula hiite ɗo fa, ko da be ceggel dibinoore ni, a ngatino dibinoore, a woyti ma, a sakkini haa jiiba ma. Ɓe ɗo hokka sadaka, a tammo a luttiri ceede, a waɗi juuɗe haa jiiba ma, sey a tawi dibinoore on a ngatino lutti. To kangel ma ta accu ngel. Wurtunu amma naa ko a mari. To ngam man, Annabiijo nyande go, o wi'i sahaabo'en, hande kam ɓe hawtana sahaabo'en talaka laatiiɓe ɓe walaa ɗo, ɓe hokka ɓe fi sabilillah. Seydina Umar ɗo jooɗi, nde o nani banni, o wi'i to kala nde Annabiijo wolwi haala khayru fuu, sey to Seydina Abubakar daɗi yam. Kala nde Annabiijo wi'i waɗe huuwe kuugal khayru fuu, o wi'i to o yehi, sey o tawa Seydina Abubakar ɗo yeeso maako. Amma hande kam, Seydina Abubakar daɗataa mo. Hande kam, o wona yeeso Seydina Abubakar ma. Ko waɗi o wi'i banni, wafootiri, o heɓi wato dinaaru 8000 haa junngo maako. Dinaaru 8000 ɗo haa junngo maako. Annabiijo bo umri ɗum hokka fi sabilillah, ɗum nyamna sahaabo'en ɓe walaa ɗon. Hikkenan o hoo'i 4000 o jo'ini haa saare maako. O hoo'i dinaaru 4000, o yaarani Annabiijo. O wi'i, ndaa je am min bo. Jeetati mi mari, mi hoo'i nayi mi jo'inani iyaalu am, nayi bo mi waddi fi sabilillah. Annabiijo ƴamti mo ko a ruttani saare ma, o wi'i dinaaru 4000. Annabiijo wooɗi, wi'i mo wooɗi, wooɗi, barkiɗini. O wadda, o wadda, o wadda, o wadda, haa Seydina Abubakar wari. Kanko bo nde o wari, o wi'i, jami'u mali, moggal jawdi am pat, mina sadaqati fi sabilillah. Nde o wari o wi'i ko o mari man pat ɗum sadaka, o hokki ɗum fi sabilillah. Annabi o ƴami mo, an bo ko a luttani himɓe ma, iyaalu ma? O wi'i, yakfihimullahu wa rasuluhu. Yakfihimullahu wa rasuluhu. To sey Annabiijo wi'i, baynakuma ma bayna kalimataykuma. Baynakuma ma bayna kalimataykuma. Ɓural hakkunde mooɗon, an Seydina Abubakar be Umar, ko woni hakkunde kalimaaji mooɗon. Wa haada, o kam, o wi'i o ɗo mari dinaaru 4000 o accani iyaalu maako haa saare. Wa haada, o bo, nde mi ƴami mo ko a accani iyaalu ma, o wi'i yakfihimullahu wa rasuluhu. Seydina Umar wi'i, la usabiquka ba'da hadhal yawmi abadan. Ngam man kiita man ɗo wangi ay. Fal hukmu wadihun. Kiita man haa babal. Kanjum waɗi Annabiijo wi'i ɓural hakkunde mooɗon, deydey kalimaaji ko woni hakkunde mooɗon, kanjum ɓural hakkunde mooɗon. O ɗo wi'i accani Allah be Nulaaɗo. O bo wi'i acci dinaaru 4000. Kadi mo ɓuri? To ɗo on, haa ɗo afdaliyatu ɓural Seydina Abubakar man wangi. Umar haɓani surrender hande kam. O wi'i o meetataako, o meetataako o numa way kanko ɗo, o daɗan Seydina Abubakar kanko kam. Daga hande haa abada. Yaadake Allah arti ɓurni mo, Allah arti yerdi bo walaa mo ɓurata mo man. To amma ɓurda haa dow ko ɗume kam, ɓe wi'i ɗo ka sey Annabiijo man tan. Hande haa ɗo a laatan a fadilu, haa huunde feere bo a mafdulu. Haa ɗo a laatan a kamilu, haa ɗo haa huunde feere a laata a naqisu. Amma ɓurda haa dow ko ɗume, ɗo ka sey Annabiijo tan Allah hertori ɗo ma. Jotta Seydina Abubakar kam, ɓe mbi'i nder sahaabo'en ɗo pat kanko on ɓuri. Ko arandeejo. Sey laara haa heedi waccu yaake toy o ɓurdi man ɗo. Kanko ko ndey, gaalibu ka pat kanko kam, ma'rifa tan o waynata. Seydina Umar bo shari'a tan. Ko ndey kanko bo shari'a tan. A yi'i shari'a man on o naftiri na? O bo naftiri maarifa. Shari'a on haanday a hoo'a huunde pat a hokki nde a lutta. Kanko ko ndey shari'a o waynata, Seydina Umar. Seydina Usman, kanko bo ko ndey ɗariiqa tan, jiha toy. Seydina Ali kanyum bo haqiiqa. Ko ndey haqiiqa tan kanko bo. To ngam man sey moodiɓɓe pat fottini, daga zamanu sahaabo'en ɓe pat ɓe gasni, Seydina Abubakar kanko ɓuri ɓe ngam maarifa o waynata kanko. Hatta Seydina Umar man, mo dasindiri be maako man kanyum fuu wallini hoore mum. Ngam o wi daga nyande o silmi, Seydina Umar man kanko ciki julɓe duniyaaru 40 wakkati man. Amma o wi o seeday daga 40 ɗo, o ɗo habda, o ɗo habda, dasu o lornu ɓaawo, dasu o lornu ɓaawo, dasu o. O wi haa o yotti hakkunde maako be Annabiijo, dottiijo gooto tan. Kanko bo o habdi, o habdi, o habdi, o dasa mo, o lorna ɓaawo, o hedda be Annabiijo salori. Haa o wallini hoore. To, ngam man sahaabo'en fottini, Seydina Abubakar kanko ɓuri, hatta Umar wi mo, "Anta khayruna wa sayyiduna wa ahabbuna ila Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam." Umar wi, "Anta khayruna, an ɓuri amin, wa sayyiduna, jagorɗo amin, wa ahabbuna ila Rasulillah. An Annabiijo ɓuri yiɗugo." Nayi kam o wallini hoore may gaba ɗaya. Ngam hidde Annabiijo eggita ɗo, o ɗuuɗay saatugo, ɓandu ɗon naawa. Wakkati waɗi, Seydina Abubakar walaa ɗon. Naane ma Seydina Abubakar to ɓe wi mo o arda, o ardataa, sey to o wi'a ɓe on yerdi mi arda na? Annabiijo walaa ɗon, sey o arda. Jotta bo hannde kadi Annabiijo yamɗay, Seydina Abubakar walaa ɗon, moy on haani arda man? Seydina Umar, kanko tan nder juulurde man. O ummi o dari, ɓe darni juulde go, o habbiri, Allahu Akbar, habbiraango harminolgo. Annabiijo sey nani daande maako. A yi kanko o kana jalidan, o marɗo sawto mate. To o habbiri ɗo deydey ko taari juulurde man pat nanan. Nde o habbiri be sembe, Annabiijo nani haa saare. Sey Annabiijo wi, "La, la, la, la." Nde nayi, nde o nani laaji ɗo no tokkindiri ni, o gasni be maako Annabiijo wondi. So o wi, "Assalamu aleykum." O yehi o jooɗi tan. Ton Seydina Abubakar go wari, ɓe ɗo reena. O wari o nasti nder juulde go, ɓe darni, o waɗi Allahu Akbar, walaa ko Annabiijo wi. Nde o wi Seydina Abubakar, "Anta khayruna wa sayyiduna wa ahabbuna ila Rasulillahi." An Annabiijo an ɓuri yiɗugo. Ɗo bo naa ɗum cuuɗiiɗum. Nde Amru bun al-Asi warti konu Gazwatu Zati Salasili ɗo, irin ko o waɗi haa konu man, o yi'i hannde Seydina Abubakar ɗo les maako, Seydina Umar ɗo les maako, Abu Ubaida, amiru hadihil ummati ɗo les maako. Nde o wari o jooɗi haa kombi Annabiijo, o wi'i, "Man tuhibbu anta, moy a yiɗi kam a ɓuri yiɗugo?" Annabiijo wi'i, "Aisha." Sey o wi'i, "A'a, haa ndotti'en, naa haa rewɓe." Annabiijo wi'i, "Abuha, baaba maako mo woni haa to ɗo." Ɗo ɓe pat ɓe ɗo dara. Summa man? O wi'i, "Summa Umar." Summa man? Uthman. Summa man? Ali. Summa man? Talha. Summa man? Zubairu. Summa man? Sa'adu. Summa man? Sa'idu. Summa man? Abu Ubaida. Summa man? Abdurrahman ibn Auf. Ɓe luttuɓe ɗo pat o walaa nder. Sey o jeeɗi tan. To ɗo koo moy nani be noppi mum, Annabiijo wi Seydina Abubakar o ɓuri yiɗugo. To jotta en wi afdaliya maako o ɗo wayna kanko maarifa. Kanjum waɗi o ɓuri sahaabo'en ɓe fuu maɓɓe. To hatta ko sahaabo'en woɓɓe feere bo ɓurda mo haa huunde feere. Ngam en wi ɓura timmida kam, sey Annabiijo ma. To a yehi a nasti konu, Annabiijo yaadi be sahaabo'en haa konu man, ko annabiijo yahaay nder konu bo, sey a nana Khalid ibn al-Walidi, a nana Abu Ubaida man, a nana Biraru, a nana Qa'qa ibn Amrin, a nana Abu Dujana, Simaku mo Karacha. Kamɓe hokkata hiite haa konu bo, a nanataa ɓe ɗo bo. A warti hadiise bo, sey a nana Abu Huraira, Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbasi, Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, Aisha, Jabir, irin maɓɓe a dillata nanugo, Abu Sa'id al-Khudri. Wato a yi ko moye be haa ɓurdata man, o ɗo ɓuri sahaabo'en pat, amma hatta sahaabo'en woɓɓe feere ɓurira mo haa huunde feere. Ko waɗi non man ɗo, a taway goɗɗo feere, Allah omtani mo haa heedi juulde. O juuli, juuli no masin, o naafan on haa Allah maɓɓitani mo. Kanko bo hokki mo belɗum juulooɓe nanata man ɗo. A yi ba Sabit al-Bunani, hakkin o naafan haa ɓuri sembe, warti nde o wari maayugo ma o do'i, o wi to ni Allah accan goɗɗo gooto naafa nder qabriire mum. O tori Allah accan mo naafa haa qabriire. Nonnon man bo, nde ɓe iri mo be huunde goɗɗo, ɓe irti, ɓe tawi o ɗon dari naafa man. Ɓe yerdani mo. Woɓɓe a tawa darɗe 400 jemma, a tawa woɓɓe 300, a tawa woɓɓe feere ko 1000 ma naafata. To kamɓe bo Allah omtani ɓe heedi juulde. Amma Allah omtanay ɓe. Nde omti heedi juulde, wato omtanay mo haa heedi suumay. O juulan jemma kam ko nde o waala naafugo ɗo haa weeta. Amma war suumo, warta darngal haa maako, o fotay o suuma. Asee Allah omtani mo heedi to tan, omtanay mo haa heedi juuli juuli, wato suumi suuminooɓe kam. Kanko bo ko nde a tawa goɗɗo o suuman kala lewru fuu nyalɗe tati. Goɗɗo bo o suuman daharu nduuɓu gaba ɗaya o suumata. Daharu na nduuɓu fa zamanuuru ban tak, fannu o ɗon yeeɗi sey nyawu hatta mo. Nda Abdullahi ibn Amr bin al-Asi en, Annabi ɗo yehi tawi mo wi, "Alam ukhbar annaka tasumu nahara wa taqumu layla?" Qultu, "Bala." Qala, "Fala taf'al. Fa inna li jasadika alayka haqqan, wa inna li aynika alayka haqqan, wa inna li zawrika alayka haqqan, wa inna li zawjika alayka haqqan, wa inna laka an tasuma kulla shahrin salasata ayyamin." Annabi yo wi mo nda no haani o waɗa. Limtani mo timmi, o wi haa ragare hadiisol man, "Inni ajidu quwwa." Ya Rasulallah, ko a limti ɗo mi waawata, wato mi ɗon mari sembe suumugo ko ɓurata banni. Annabi sey wi mo to nden kam, sum siyama nabiyillahi Dawuda. Wala tazid alayhi. Suumu suumayje annaboojo Allah, annabi Dawuda, ta ɓeddu. O wi, "Wa ma kana siyamu nabiyillahi?" Noy annabi Dawuda man, no suumayje maako man wa'i? Annabiijo wi mo, "Nisfa dahari." A suuma hannde, a yara jaago. Wato to timmini hitaande feere ni, o tawan lebbi 6 o suumi. Lebbi 6 bo o yari. O waɗa banni. O wi, "Inni ajidu quwwa." O ɗon nana sembe, o suuman ko ɓurata banni. Annabiijo wi mo, "Ta ɓeddu dow ɗo." Amma hidde annabiijo yaha tawa mo kam, ko nde o suumi fa. Nden na ɗum harmi bo, ngam to ɗum harmi, sahaboojo huuwataa ɗum. Jotta goɗɗo wi'a ma suumay, la siyama man sama dahra, wi'u mo o yaha o faama hadiisol man boɗɗum o yaha o ƴamta. Na ban o hokkata maana maagol. To o suuman, kala nde juulde suumay waɗi fuu o yaran. Juulde layhaaji o yaran. To yiɗi o suuma daaru man, walaa mo haɗi non man. Kanjum amrol may watta. Ay goɗɗo sahaaboojo yehi tawi annabiijo wi'i ni, "Atrudu sawma." O ɗon tokkindira suumay. Ko jahaangal fuu o suumay. Annabiijo wi'i, "To a yiɗi suumu, to a yiɗi a yara." Haɗay mo suumugo daaru man. To amma Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi man ɗo, Annabiijo wi mo banni, waɗi ka suumaago, sey o warti dow suumaaki Annabi Dawuda man, nde o yehi o naywi. Sey Annabiijo ko waɗi haɗi mo ɗo, ɗo holla mo o juutan balɗe. To o juuti balɗe bo, ko o hoo'ani hoore maako man, o waawataa. O yehi o juuti balɗe bo, o naywi haa ɓuri sembe. O warti to o yiɗi o suuma nyalɗe 10, sey o yara nyalɗe 10 taw o sembiɗa. To o yiɗi o suuma lewru ɗo, sey warta lewru guda o ɗo nyaama, o ɗo yara. Nden o suuma lewru ɓaawo ɗo. To o suumi lewru go fahin o tampi, to o yiɗi o fuɗɗi o suuma lewru feere, sey o yara lewru guda. Sey o ɗo wi'a, "Ya laytani qabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam." Awee no mi jaɓino hoyeende Annabiijo ɗo de. Nda Abu Talha, ɗo pat hadiiseeji Bukhari. Nda Abu Talha wi, Anas on filli hadiisol man. Anas wi, "Wa kana Abu Talha la yasumu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam min ajli al-ghazwi." Zamanu Annabiijo, Abu Talha, sahaabuujo bi'eteeɗo Abu Talha, o suumataako ngam sabbu konu. Woodi haa ɓe yehi, Annabiijo wi hannde kam ɓe suumay, o ɓoftidi mbarjaari pat. Suumi ɓe tampi o waali, ɓe suumay on habdi. Annabiijo wi hannde kam ɓe suumay, ɓe ɓoftidi mbarjaari fuu. Abu Talha nde nani, o wi fan ngeendam Annabiijo kam o suumataa sey farilla. Anas wi, "Falamma qubida an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama," nde Annabiijo mayna, "lam arahu muftiran illa yawma idin aw adha." O wi o meetay o yi'i Abu Talha yari ndiyam. Sey waato juulde suumay, ko juulde layhaaji. Suuman dahru ko ndey. Ko suumooɓe dahru man ɗuuɗi. Nda Abdullahi en, nda Urwa en, Abul Aswad en, ɓe ɗo pat ɓe suumay dahru, to kamɓe bo Allah omtani ɓe heɓi suumay. To ton Allah hokkiri ɓe kamɓe bo fadlu man. Ɓe ɗo haa juulde, ɓe naafinooɓe, ɓe fotay ɓe suuma. Ɓe bo Allah omtani ɓe heɓi suumay man. Ɓe suuman ko ndey, amma ɓe fotay ɓe waɗa zikru. Allah omtani mo suumay to o suuman, amma waɗu zikru bo waawataa, o walaa ton. Woɓɓe bo Allah omtani ɓe heɓi zikru man, ɓe innay Allah ɗo haa ɓuri sembe, ban no wi'a, amma ɓe fotay ɓe hokka sadaka. Nda jaɓu kam, to ka zakiru waawataa. Kanko bo Allah omtani mo haa innugo Allah may, to ton ɗon kanko bo daɗiri. Woɓɓe bo Allah omtani ɓe heɓi hokkugo sadaka man. Ko ndey ɓe hokkan sadaka man. Amma ɓe walaa haa janngooɓe Qur'aana. Ɓe tilaawa kam ɓe walaa ton. Allah omtanay ɓe ton. To ngam man, kanjum waɗi ɓe wi, kala mo tawi Allah omtani mo nder gootel ɗi en limti ɗo pat, o ɗo nder kompani juulooɓe, naafooɓe jemma be nyalawmaare. Ko maa bo a'a, o ɗo nder kompani suumooɓe, ko ndey ɓe ɗo suumi. Ko maa bo a'a, kanko o ɗo nder kompani waɗooɓe zikru, ko ndey ɓe sendirta be Allah. Ko o ɗo nder kompani hokkooɓe sadaka, ko o ɗo nder kompani janngooɓe Qur'aana. Kala haa a tawi Allah jo'ini ma pat, to falzamhu, a lesma ɗum, ta a jaɓa a yofta. Ngam an bo totton a daɗirta. Heɓa hawta ɗum ɗum pat kam, naa ko moye waawata non man. Naa ko moye waawata, ko moye sey joga haa Allah herton ɗum haa waawata man. To jogi ni, timmidi, daɗi kanjum ma. Amma heɓa hawta ɗiɗi fuu maaji. A ɗo an, a wonay a waalan naafugo man haa weeta. A nyallan a ɗo suumi. A nyallan a ɗo waɗa zikiri. A nyallan a ɗo hokka sadaka. A nyallan a ɗo jannga Qur'aana. Ɗi pat a hawti. Woodi mo hawti ɗum ko? Nden kanko ka to o mofti ɗiɗi pat, darngal man to dari ɗo, haa a daɗiri pat, haa goɗɗo daɗiri pat, o nanay malaa'ika'en ɗo ƴoona. Juulooɓe heedi ɗo nastirta aljanna, suumooɓe heedi ɗo nastirta aljanna, waɗooɓe zikru heedi ɗo nastirta aljanna, hokkooɓe sadaka heedi ɗo nastirta, janngooɓe Qur'aana heedi ɗo nastirta. Kanko sey o nana ɓe ɗon ƴownira mo ko toye fuu tan. Nastugo haa yiɗi fuu. En haɓda ni. O ɗo wi'no, "Wa hum rijalun wa nahnu rijalun." Enen kam to rijalu ku meeɗen ɓanni faamay. To woɓɓe feere rijalu kam, woɓɓe feere kam na rijalu man kadi. Sey nanda kadi be rijalu. Bara nasta nder inna lillahi ibadan futina, tallaqud dunya wa khafu fitana, nazaru fiha falamma alimu annahu laysa li hayyin watana, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Nonnon en wa'i? Moodiɓɓe wi'no to heɓoto a latta a najmu a horre, en mbi'no. Nane ma mukamuuji man tati, to heɓoto kam a latta a najmu. To heɓaaki a latta a kamaru. To naa non lattu shamsu man tan. Haa ɗo bo najmu man ɓuri, a latta a horre. Jotta horre ka nayi to ni naange muti. Ni ɓe ɗo dasini, koode fuɗɗan wangugo. Koode sendirta be jemma haa weeta. Ɗo yayna, to ngam man, to heɓoto ka a latto a horre man. A tauraro ma a ɗo haska, jemma ɗo a waala rewugo Allah haa weeta. To heɓaaki bo a latta a kamaru, lewru bo na ko ndey dillita be jemmaare kam. Wurta jus'u, majjita jus'u en. Ɗo ka a kamaru, a heɓa a herta kadi wakkatiyel feere haa jemma. Ragare jemma man na? Ragare jemma, sey a heɓa nokkuyel man. Hande bo lewru man haa ragare jemma to wurtata. A yaha haa ragare jemma man a rewa. A'a, hande bo lewru man daga aran jemmaare man wurtata. An bo a heɓa aran man kam, a tokka rewugo. To naa non bo a wata naange man tan, an ka jemma ka to a do'ini, a ɗo meeta malaa'ika'en. Umma tawa anndaa haa waali ma, anndaa haa woni ta. Bako umma ma weeti, feere sey to ɓe ɗo noomina. Feere, "Assalamu alaikum," findinta mo. Seyɗaanu itti borgooji haa windooji go pat, jotta ka o fina. To nden ka laato a shamsu man, ngam walaa nayaɓo kam. A dinga rewugo Allah naange man tan, to naange fuɗi, an bo wakkati man a rewata, a jangan, a tasban, a nafan, haa naange muta. An on woni cakitiiɗo kadi nder maɓɓe. To a wala na a najmu, na a kamaru, na a shamsu kam, to ɗo ka sey a heɓta haa a woni be hoore ma, a yecca min martaba ma. Allah fondu en be sawaba. Alladina ɓen, yunfiquna nyamnooɓe, amwalahum jawle maɓɓe, billayli jemma, wan nahari e nyalawmaare, ɓe nyamni jemma, ɓe nyamni nyalawmaare, ɓe lori ɓe nyamni sirran no suuɗi, wa alaniyatan no wangi. Joomiraawo wi, kay, falahum, ɓe ɗo kam, ajruhum, mbarjaari maɓɓe, woodani ɓe inda rabbihim, haa Joomiraawo maɓɓe. Nden fahin Allah wi, kay, wala khawfun alayhim ma, kulol walaa dow maɓɓe. Ɓe tawi yiite omndaama. Wala hum ɓe laataaki, yahzanuna ɓe suna. Ɓe tawi waade hirsaama. Banni o ɗo ka yeerta tafsiruuji maaɗa. Kulol walaa dow maɓɓe, ɓe ɗon no hultorino haa duniyaaru ɗo, to ɓe maayi ka ko ɓe tawata. To muumini'en artiiɓe man nde yehi to tawi asee goɗɗo a to min hawtino be banndiraaɓe amin juulɓe min hulanno to goɗɗo maayi taa kaza heɓa ɗum, asee kulol walaa dow ɓe ɗo man ma. To o yehi sey o tawa kulol walaa sam. Na en janngino haala Rabi'u mo wolwino go ɓaawo o maayi o wolwino. Na en janngino haala maako na? Derɗiiko Rib'iyu mo Khirashi. Rib'iyu Khirashi man o danyi ɓikkon taton. Kala gooto fuu ɗum kalaldi haa duniyaaru. O ɗo meeɗay fewugo sam. Bana baaba maako, Khirashi man, o wi daga o hewti maanda o meeɗay o fewa. O maanday ndaa nde o fewi. To o wolwan khayru tan o wolwata. Bana Annabiijo wi. To o wolwata bo o ɗo jeeɗi. Ɓe wi ay, O yahi hiiri weeti, on acce mo. Nyande go bannin tan o nani Hajjaju nangi ɓiɓɓe maako ɗiɗo fuu. Haala o yaran ɓe konu. Ɓikkoy go mormorti doggi. Hajjaji sakli, ɗum sukli mo macin. No o yoftirta derke'en cembiɗɗe ɗen? Ɓe wi mo kayya, baaba maɓɓe Khirashi fewata. To ni o anda ɓikkoy ɗo woni o yeccake. Hajjaji be hallugo muɗum pat, o wi ɓe baaba maɓɓe on yeccata yam haa ɓe woni. Nden kam na kanko danyi ɓe. Ɓe wi wala, o meeɗay fewgo kanko. Hajjaji yehi be hoore mum. Tawi Khirashi go ƴami mo, to ɓikkoy ma ɗo? O wi jotta kon saali am kon nasti nder suudu, mi tamma kon ɗo nyukki haa ɓaawo maɓɓoode. O nasti nder suudu go tawi ɓikkon ɗo nyukki haa ɓaawo maɓɓoode ma, wurtini kon. O dillidan be maakon fuu be yoorugo ɓernde maako. Be wala Arab, nder Arab ɓen fuu wala Arabjo yoori ɓernde bana Hajjaju. O nangi ɓikkon ɗo, o dillidan be maakon, sey o lori o dari. O wi mi yaafi on ngam baaba mooɗon. O meeɗay o yi'a baaba on mo jinganta ɓikkoy muɗum sey oɗo. Ko o yarata ɓe fa, ko ɓe yaha ɓe wartata fa. Ɗum laara o wi o yaafi ko. To baaba man o meeɗay o fewa. Gooto Mas'udu, o wi kanko bo o ɗo fongini, nde a tawi o pat o ɗo ɓerni. O wi o jalata sey to Allah holli mo haa o wonata. To Allah holli mo haa o wonata o jalan. O jalay may bo sey nde o maayi, ɓe wari ɓe ɗo yiiwa mo, sey ɓe laari o moosi o ɗo jala. Na Allah holli mo haa o wonata man. Rabi'u kanko bo, nde o maayi man ɗo, wato, Rabi'u wi, o wari o jooɗi kombi maako, o ɗo waɗana mo istigfaru, o ɗo torana mo Allah hinna mo, o ɗo woya. Ha mayɗo go ɗo suddi dey, mayafiire ɓe suddi mo go, sey o waɗi junngo maako ni, o sudditi yeeso maako. O ummi o jooɗi. O wi derɗiiko go, "Assalamu aleykum." Derɗiiko wi, "Wa aleyka salamu. A ba'dal mawti?" O wi, "Na'am." "A wonoy ɓaawo a maayi?" O wi, "Ee." "Alasta qad mutta, a laataakino a maayi?" O wi, "Ee, no mi maayi, amma mi wolwan." Annabiijo wi, "Yatakallamu rajulun min ummati ba'dal mawti min khayri tabi'ina." Annabiijo arti sappini, o wi woodi gorko feere nder ummaatoore maako tammi wolwugo ɓaawo maayde muɗum. Sey ɗum Rabi'u man. Derɗiiko wi, "Ɓaawo maayde?" O wi, "Ee." "Na a maayi ma, a maayɗo na?" O wi, "Ee, mi maayi, nde mi maayi fuu mi wolwan." Ɗo kam a anndi ɗum ƴiwm maɓɓe kadi, na ƴiwɗe. To maayi ɓe suddi ɗum, o sudditi, o ummi o jooɗi kam, mi tammi hakkilay daga sarla, na paɗe tan. Daga sarla, hifneere, jompa man pat ɓe sutta non haa laawol. Laaru fa, o wi ɓe, "Laqitu rabbi, laqitu ba'dakum rabbi, wa laqiyani bi rawhin wa rawhanin, wa rabbi ghayru ghabbana alayya." O wi, "Wa rabbi ghayru ghabbana alayya." Allah am ɗo, o wi o fotti be Allah. Ɓaawo ɓe dilli sodango mo kasa. Haa ɓe dilli ɓe yahan ɓe taskana mo ɗo, wakkati man o fotti be Allah man. "Wa laqiyani bi rawhin wa rayhanin." Allah man, o huusiti Allah man, o wi o fotti be Allah man, be siwtaare, be uureeli, o wi sosay. O heɓi haa Allah man. Nden Allah man bo o fotti be Allah ɗo, o tikkanay mo sam. Nden o wi, "Wa kasani thiyaban min sundusin wa istabraqin khudran." Wa kasani, o wi Allah holtini mo thiyaban, kolte, min sundusin, e goy sundusu, wa istabraqin, e goy kolte istabraqu, khudran, lahaɗuɗe bo. Wa inni sa'altuhu, o wi o tori Allah man, an ubashirakum, o wi o tori Allah yerdana mo, to o wolwi may o seena yeeɗɓe. Irin kultorol ɓe hultori, moy fu to maayi ɗo hula ndaa ko yahata tawa ɗo, o wi o tori Allah yerdana mo, o seena en, enen yeeɗɓe ma. Fa azina li, o wi Allah may duŋani mo. Innal amra yusrun. O wi fima na kama la kama tashabuna ilayhi. O wi mi wi man ɗum koyɗum. Naa bana hakkiilooji yimɓe haa diine ɗo, naa ton ɗum woni. Amma o wi ولا تتكلوا. Taa tugge dow maajum on mbi'a on watta khayru. Allah on bugani mo, o yecca yimɓe banni, o seyna yimɓe. Amma o wi ɓe, efte yam, فاحملوني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, efte yam faago e annabiijo. Nda annabiijo ɗon dari, o wi o seedataako sey to o yiidi be am. Ngam man yaare yam faago e maako, o ɗon dari reena yam. Nde o wi banni ɗo, sey o famɗiti, o warti ba ka'e wiifa. Ari ɓe fuɗɗiti, ɓe wari ɓe taskani mo, ɓe juuli mo, ɓe heɓi ɓe uwi mo. Sey ɗum kanko. To kanjum waɗooɓe banni man ɗo Allah wi, ولا خوف عليهم. Kulol walaa dow maɓɓe. ولا هم يحزنون. Aya ɗo woɓɓe feere wi ka jippi dow Seydina Abubakar. O ɗon mari dinaaru 40,000. O hoo'i dinaaru 10,000, o hokki fi sabilillahi jemma. O hoo'i 10,000, o hokki nyalawma. O hoo'i 10,000 sirran. O taggi, o yehi o jo'ini haa goɗɗo jooɗata. On man nde wari tawi ɓe dilli. Anndaa moy hokki mo. Kanjum on sirran man. Nden o hoo'i 10 bo o walli haa babal ko moy ɗon yi'a mo, o hokki. Dinaaru nde woore waɗay ceede men kombi 40,000 fa. Nden dinaaru man 40,000 o sendi. Kala woore fu waɗay ceede men kombi 40,000. Ɗuuɗɗe. Seydina Abubakar waɗi ko kuy kuugal man. To ngam man, je ɗo ka to goɗɗo heɓi ɗe yaa jo'ina wi'a ɗon mofta seede, nde ɓe dimbi mo fu o walaa. O soodidi gese bo pat, o soodidi wato ci'e bo pat, amma nde a dimbi fu seede ka walaa. Ngam man ɗo kanje on o mari ɓaawo be yeeso dinaaru 40,000, o hoo'i ɗe pat o sendi haa nyalawmaare woore. Wato ɓe ɗon nana ko annabiijo wi ɗo, kaza to goɗɗo waɗi kaza, heɓay kaza. Shikenan. Abdullahi bin Mas'ud ne ɗo ɓe walaa kamɓe. Ko ɗume o waɗa, o wi كنا شبابا لا نجد شيئا. Walaa ko ɓe heɓata sam. Annabiijo wolwi haala sadaka, o wi sey o nasta luumo, o yaha o fiya dako, o heɓa ko watta dirhamu 400, o mofta ɗe o wara o hokka ɗe sadaka. O jooɗa nonnon fahin. Mi anndaa to en heɓi sigugo en hokkata man ɗo kam. Ko en wooway waɗgo non man, to sey en ekkita. Yawwa, en ekkita. Allah waawnu en. Woɓɓe bo wi aya man dow Seydina Ali ka jippi. Seydina Abubakar ka naa ɗon mari ɗon heɓa ɗe na? To Seydina Ali bo walaa ko o mari sam. Jotta ko haa khilafaaku maako. O haɓdi nonnon, walaa, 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 walaa man. Hannde kam haa o ɓaŋan Fatima. O yiɗi Fatima, wari o jooɗi yeeso annabiijo. Sey annabiijo wi mo, "Ya Ali, Fatima a yiɗi ɓaŋugo?" Kanjum o numanno fa, o ɗon numanno o fuɗɗirta ɗum. O numi, o numi ɗum haa maako. O numi wari o jooɗi yeeso annabiijo. O ɗon numanno o fuɗɗirta haala ɗo, o yiɗi Fatima ɗo ɓaŋan. Nde o wari bo, baaba manga man sey waddani mo tan tokki dow maaka. Fatima a yiɗi? O jimbiri tan. Bisimilla, mi hokki ma Fatima ma. Mi hokki ma Fatima. O wi'a ka sey o taska. O warti Badar. O heɓi ngeelooba haa ndaraguuji Badar. O jo'ini nga. O ɗon mofta. O heɓi ngonga fahin annabiijo ɓeddani mo geelooɗi ɗiɗi. O yaha yaasi Madina. A yi'i kila'en maɓɓe ɗo ɗon mari haaje, wato wajaare ɗo. To o yehi o yaha o wa'a wajaare go, o heɓa waare mawnde, o wadda, o wi'a o ɗon mofta ceede walima. Kamɓe daga ɓe te'ay ma ceede walima ɓe moftata. Enen bo sey to ko ɗume timmi lutti seɗɗa, ɓe ɗon farta yimɓe ma walima man. To useni golloowo man o famɗina, خير الكلام ما قل ودل, haa ɗo on خير الكلام ما قل ودل man, sey haa ɗo. O mofta ceede, o ɗon mofta ceede, sey Hamza, wakkati man mbal harmay. Hamza sey yari mbal wuyki tel. Wari nasti nder suudu, sey korɗo maako wari jooɗi. Ɗon leela mo. Gite ɗo ɗon woodi coy. Naane ma anndi ɗum Asadu. Wari o jooɗi nder suudu, sey korɗo go yimi leeli mo, يا حمزة. يجشر في النوائي، وهن معطلات بالفناء. O wi'i, أيا همز. Laaru fa, تصغير ترخيمي. يجشر في النوائي, geelooɗi payɗi ɗo haa yaasi ɗo, وهن معطلات بالفناء. فبرزهن حمزة بالدماء. Pat ɗo bo ɗon haa nder gimi ɗo. Hamza nde ummi wari ɗi a sodi ɗi tan. Haala laysa ɗon na, o vurtini kene maaji ɗo be ɓernde ɗo. O yehi o wurtini ngi'a to banni, o hoo'i o hawti, o yaari o ɗo korɗo go wa'ini ɗo defa tan. Hoɓɓa mbal go yerɓa, ndaa kusel bo. Seydina Ali yehi heɓi huɗo go, geene go wari, o tawi geelooɗi ɗiɗi pat ɗo waali. Ɗi sodaama. Mo huwi kuugal ngal ɗo? Goɗɗo feere wi mo Hamza, ndaa haa suudu ɗo, o ɗo nder maaga. O ummi daga ton, o wi o waaway o munyi sam haa o dari man, sey gonɗi waɗi ka iwugo haa gite maako. Seydina Ali o wi o woni, o numi no watta, o doggitiri Annabiijo. Yehi juulurde, o tawi Annabiijo ɗo jooɗi, o tawi Usama e ɗo jooɗi, o tawi Zaydu ɗo jooɗi be Annabiijo. Annabiijo nde yii mo, wi mo, "Ya Aliyu, noy?" O wi, "Geelooɗi am, geelooɗi am." "Ko waɗi ɗi?" O wi, "Hamza soppi ɗi pat maaji." To o woni, o ɗo nder suudu haa to. Annabiijo hoo'i waanaare mo wari. Seydina Ali bo ɓe tokkotiri be Zaydu man, be Usama en, ɓe tokkotiri. Toy Hamza man? O ɗo nder suudu. Annabiijo wari dari haa dammugal. Nde yotti, a yi naane ma Hamza be Annabiijo kam ɓe daayindiray, woɓɓe feere wi duuɓi 4 tan hakkunde maɓɓe ma. Nden ɓe musidini bo haa Suwayba ɗo, ɗum derɗiiko. Nde o wari o dari haa dammugal, o ƴooni Hamza. Hamza ɗo turnino, ɓamti gite mum, laari kosɗe maako. Lori ɓamti gite go, laari koppi maako. Lori ɓamti gite go, laari ɓernde maako. Nde ɓamti ɗe gite maako, fotti be gite Annabiijo. So o wi, "هل أنتم إلا عبيد لأبي؟" Onon ɗon pat no maccuɓe baaba am na? Wato a yi Abdullahi saaro ɓurnaaɗo tagle ɗo, hakkin o ɗowtani Abdul Muttalibi haa ɓuri sembe. Hay yimɓe feere ɗo wi'a ɗum maccuɗo maako, na ɗum ɓiyiiko. Abdullahi man be Abu Talib, baaba Seydina Ali man. Hakkin ɓe ɗowtani Abdul Muttalibi, yimɓe pat maccuɓe wi'ata. Na ɓe ɓiɓɓe Abdul Muttalibi, ɓe maccuɓe maako. Kanjum Hamza sey siftori kalimawol ɓoymawol go, nde o wuyki, o wi onon kam, na on maccuɓe baaba am Abdul Muttalibi na? To baabiraaɓe mooɗon, an be Seydina Ali fuu, baabiraaɓe mooɗon ɗum maccuɓe Abdul Muttalib, onon bo ɓiɓɓe maɓɓe, ngam may on maccuɓe am, mi roni on. Annabi ɗo laari gite maako ɗo, ɗo woodi to, o ɗo laara Annabi haa nder gite. Annabi ɗo sey meemi Zaydu en bo. Ɓe lora, meemi ɓe, ɓe lora ɓaawo ɓaawo, ɓe lori, Annabi ɗo lori ɓaawo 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 haa acci suudu may. Kadi goɗɗo on a yehi o waɗi aybe, yotta ko o laari les, o ɓamti, o laari, o lori, o ɓamti, o lori, o ɓamti, o lori, o ɓamti ɗi kam. Ko fe'ata ɓaawo ton, o wuyki kaafay o jogi bo. Annabi o lori ɓaawo ɓaawo tan dilli. To ka jippi dow Seydina Ali man, dinaaru, wato dirhamu nayi tan o mari, kanje tan ɓaawo be yeeso. O heɓi ɗe. O hoo'i woore, o hokki fi sabilillahi, jemma. Woore o hokki nyalawmaare. Woore o hokki sirran. Woore bo alaniya. Nde kanje tan o mari, Abdullahi ibn Abbas wi sey aaya go jippi manti mo. Jotta ka enen kam ma, ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. Enen ke en heɓi koyɗum ma, العفو ɗo الفاضل عن الحاجة ko, ko a waɗi lutti kalima ho'ata hokka. To jotta enen ka luttuɗum man ma salori. Ɓe bo ko mari pat ho'ata hokka. Allah fondu en be sawabi. Allah wawnu en haa ɗo.